الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, malem Selase saq julu sampun pelungguh tetiang bicara masalah iman. Penyedu ate pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iman niki ie tekene ilmu pokok, ilmu usul. Ande niaq lolon kayuq, ie ibarat jari lolo beleq. Penyedu ate angen pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala niki jari lolo beleq. Selain isiq nike, ie tekene furuq. Furuq nike artine pempang. Pempang nike buq nidut napi bile nyontoq eleq lolo beleq. Jari berembe pun kelueq pempang-pempang nike, berembe pun kelueq ilmu-ilmu pelungguh tetiang saq lalon dedait atau saq lalon kuasai, laguq ndeq nemantep keimanan pelungguh tetiang niki, ndeq mantep penyedu pelungguh tetiang niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ngoneq-ngoneq pempang-pempang nike iaq mati. Ie kembe buq mati sengaq ndeq napaq bejauq eleq lolo beleq. Nah, sehingge iman keyakinan pelungguh tetiang, penyedu ate angen pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikelah saq tekene lolo beleq. Ie saq perlu pelungguh tetiang terus-menerus iaq kuatan, terus-menerus iaq mantepan penyedu ate pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Sengaq nikilah salah sopoq tande, salah sopoq bukti, napi bile pelungguh tetiang niki teparan jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman. Napi bile rase kangen pelungguh tetiang niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala semakin luar biase eleq ate angen pelungguh tetiang niki. والذين آمنوا أشد حبا لله. Sebagian manusie panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq kafir nike, ie lueq lalon piaq jari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie lueq lalon andelan selain isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq entan saq bekangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq nike entan kangen. Nah, laguq panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman, والذين آمنوا أشد حبا لله. Bersangetan luar biase entan bekangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dasar bukti bekangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi bila pelungguh detiang niki sampun kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq saipun juaq ndeq mungkin yaq tao kangen lamun ndeq man kenal. Nah, jari buq yaq iniq yaq bekangen eleq saipun juaq, terutama eleq Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi bila pelungguh detiang niki sampun mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq hikmah niki napi bila ate pelungguh detiang niki tetu-tetu nyedu percaya yakin ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalem perjalanan idup saq bilang jelo, saq kance senine, saq kance semame, kance anak, kance menantu, kance bayi, lamun tetu-tetu ate niki kuat penyeduq nujok Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti yaq tekican ketenangan, keamanan, kenyamanan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi sebab? Sengaq segale sesuatu saq terjadi eleq dalem rumah tangge nike, eleq waktu saq berhadepan kance senine, kance semame, kance anak, menantu, bayi, selalu ate pelungguh detiang niki bait hikmah. Napi hikmah saq kirim isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq selapuq kejadian-kejadian saq terjadi eleq dalem rumah tangga nike. Maraq misal, bedoe anak due. Sopoq anak tetakdiran pecu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sopoq tetakdiran ndeqman pecu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi hikmah tatkale pelungguh detiang tetakdiran anak saq pecu nike? Nah, ie waq jalan pelungguh detiang yaq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahwa ndeq naraq saq takdiran anak jari nike jari kanak saq pecu, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, bersyukurlah pelungguh detiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq takdiran anak nike jari kanak saq pecu. Nah, jari mauqlah pelungguh detiang niki kelebihan langan syukur. Kadang-kadang saq terjadi, lamun ndeq kuat keimanan penyeduq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun ndeqman kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala kanak saq pecu, kadang saq pecu anak nike, ie isiq telupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai juluq amaq, sai juluq jari inaq, pantes nemen tie anak. Lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh detiang saq jari dengan toaq andelan diriq te. Paran diriq te piaq anak jari kanak saq pecu. Ie lupaq te bahwa pecu anak nike, nike adalah nikmat Allah saq luar biase tipaq pelungguh detiang niki, saq harus pelungguh detiang yaq syukuri. Nah, niki akibat lamun kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq lakeh saq terjadi eleq rumah tangge nike, ie isiq sayan pedas Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq ate angen pelungguh detiang niki. Sengaq Allah Ta'ala doang saq jari takdiran buq maraq nike. Maraq nike masih tatkale pelungguh detiang tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala anak jari saq ndeqman pecu. Napi hikmah nike? Pertame, Allah Subhanahu wa Ta'ala Yaq nebeng pelungguh tetiang niki pahle meringet. Sengaq amar ma'ruf nahi mungkar nike adalah salah sopoq ibadah. Misal tetep suruq anak gaweq pegawean-pegawean saq solah. Balaq anak adeq ndaq gaweq pegawean-pegawean saq lenge. Niki adalah ibadah. Yaq tebeng pahle isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui anak saq ndeqman tetakdiran pecu nike. Nah, kemudian sabar leq dalem saq meringet. Ndeq tuah berniat adeq saq pang tepediq nike. Sengaq kewajiban pelungguh tetiang adalah meringet. Ndeq tapaq saq meringet nike, ie harus tepediq maraq nike. Pokoq ndaq putus ase. Nah, jari, pahle saq beramar ma'ruf nahi mungkar, saq suruq anak tegaweq pegawean solah, terus balaq anak adeq ndaq gaweq pegawean lengi, niki adalah hikmah. Napi bile pelungguh tetiang tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala anak saq ndeqman pecu maraq nike. Leq samping nike, Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq nican pelungguh tetiang pahle sabar. Napi bile ate pelungguh tetiang niki tao kembalian ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki adeq taoq kursin masing-masing, nggih. Bahwa iman nike taoq tokol leq ate pelungguh tetiang niki. Jari, ate pelungguh tetiang niki harus mantep penyeduq. Harus tetu-tetu yakin percaye bahwa saq takdiran anak jari pelungguh tetiang niki pecu, bahwa saq takdiran anak jari pelungguh tetiang niki ndeqman pecu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki sikap saq araq leq dalem ate pelungguh tetiang, nah, niki aran iman. Kemudian Islam nike taoq tokol leq ucapan dait perbuatan pelungguh tetiang niki. Tetep ate pelungguh tetiang niki kuat penyeduq bahwa saq tentuan, saq takdiran anak saq pecu dait saq takdiran anak saq ndeqman pecu adalah Allah. Nah, niki masalah ati. Nah, kemudian ucapan kance perbuatan pelungguh tetiang niki karena saq tokol leq ucapan dait perbuatan adalah Islam, harus beramal nyate, meringet isiq raos. Laguq ndaq sampe goyah penyeduq ate saq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetep peringet kadu raos, tetep beng conto kadu perbuatan maraq nike. Sampe piran? Sampe temate. Maraq nike lah entat tecontoan leq dalem Al-Qur'an, ie buq maraq kisah leq dalem Al-Qur'an nike, kisah Nabi Allah Nuh alaihissalam. Sebiniq Nabi Allah Nuh, kance bije isiq Nabi Allah Nuh aran Kanaan, ndeq mele beriman, ndeq mele turut memiq yaq jadu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senine pun ndeq mele turut semame yaq beriman, yaq jadu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq terus-menerus Nabi Nuh nike saq tenaq anak beriman, saq tenaq seninen beriman, aden jadu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampe tenggelam senine anak nike. Tenggelam isiq banjir saq luar biase, sampe nike lah bates maraq nike. Nah, jari niki jari peringetan tipaq pelungguh tetiang saq bedowe anak, bedowe menantu, bedowe semame, bedowe senine, saq tetakdiran tingkah laku isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ndeq neman sesuai maraq kemeleq angen nike. Tao-tao tan bait hikmah nike. Tatkale tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai maraq kemeleq angen niki entan tetakdiran, Berarti Allah Subhanahu wa Ta'ala nike yaq ngebeng pelungguh tetiang niki pahala syukur. Terus bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq masih kala senine atau semame, anak, menantu, bait, ndeq napaq maraq kemeleq angen tenike entan berbuat. Ndeq napaq maraq kemeleq angen tenike entan begawean. Napi hikmah nike? Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq ican pelungguh tetiang pahala saq meringat. Dait saq kedue, Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq ican pelungguh tetiang niki pahala sabar. Ndaq bae yaq jelap-jelap emosi, nggih. Ndaq bae yaq jelap-jelap sili. Indah, alhamdulillah, nike ketekirman melalui anak saq ndeqman keju ni pahala sabar siq Allah Ta'ala. Dait nike tekirman siq Allah Ta'ala pahala meringat. Nah, meringat dalam keadaan sabar, ndaq sili. Ye lengi laloq saq aran sili, nyangke. Coba besilaq, waktu mesili bu bekesene, bu serioq ruang pemuaq dalem kesene waktu saq sili, telengi. Bu kedemen miaq gawe. Dait coba nyikem seneng, bu bekesene, serioq ruang lingon beleq dalem kesene nyikem seneng, nu aran kesolah inges, gagah, inges. Nah, bu iye begawe nike. Dait lamun sili buktian, besese sili, pasti beaq penenteng dengan sili. Angkaq ndeq neman tame nerake wah tebadaq siq Allah Ta'ala, sehingge api nerake ye beaq, kan? Nah, ye buq bebase Nabi pelungguh tetiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La taghdab walakal jannah." Ndaq sili, pasti yaq teupaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala isiq syurge. Laguq ndeq napaq molah saq aran ndeq sili nike. Selame yaq ndeq tao pandang Allah Subhanahu wa Ta'ala jari geraqan selapuq lakih makhluk saq ciptaan niki, yaq solet yaq ndeq sili. Laguq lamun wah terbukaq dinding ate pelungguh tetiang niki, pedas isiq teyakini isiq ate niki bahwa selapuq-lapuq Allah Ta'ala doang jari geraqan, baruq ate pelungguh tetiang niki yaq tao sabar. Baruq ate pelungguh tetiang niki yaq tao ndeq sili. Leq dalem perjalanan ilmu tasawuf niki tekene tauhidul af'al. Ate tao pandang selapuq perbuatan nike araq sopoq jari takdiran tao berbuat adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki saq terus menerus pelungguh tetiang yaq kaji, terus menerus pelungguh tetiang yaq renung, insya Allah tejaoqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan jelap sili maraq niki. Sengaq maraq nikilah 13 tahun Rasulullah nike eleq Mekah saq perajahan tauhid niki. 13 tahun eleq bumi Mekah saq perajahan pengenalan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. 13 tahun ajah para sahabat. Sehingge napi saq terjadi eleq beliau kance para sahabat beliau eleq Mekah? Tesisoq ndeq sili, tepelewas isiq kotoran ndeq sili. Waktu sembahyang nike sujud toloqan bodoq onte eleq kenekok, ndeq sili. Napi sebab? Sengaq aten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wah engkah pandang makhluk. Saq lalun pandang saq geraqan makhluk nike. Sai jari geraqan makhluk saq lueq nike? Ndeq naraq lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikelah hakikat langan akhlak. Tugas utame Nabi pelungguh tetiang kelahiran ojok ke dunie niki jari sempurnean akhlak. Bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri, Ie ejum akhlak Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Tetu-tetu kamu Muhammad bedoe akhlak saq solah, saq agung, saq mulie. Napi kenen akhlak nike? Apakah raos saq solah, apakah tingkah laku saq bagus, nike jaq adep aran, nggih. Sengaq lueq dengan eleq luah Islam nike, raos solah, tingkah laku bagus, adep aran. Mbe saq tekene akhlak? Pertame, kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ciptaan pelungguh tetiang niki. Tatkale Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptaan makhluk, Khalik aran. Proses penciptaan nike ie teparan aran khalaqa. Kemudian selapuq saq lalon ciptaan nike ie tekene makhluk. Terus hubungan pelungguh tetiang saq teciptaan kance saq nyiptaan, hubungan pelungguh tetiang kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, hubungan makhluk kance Khalik, ie teparan aran akhlak. Artin ndeq nuah lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq dalem kesadaran, eleq dalem ate, eleq dalem angen, nikilah saq teparan aran akhlak. Dait niki saq terus ajahan isiq Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selame 13 taun eleq Mekkah. Beliau sendiri niki langsung contohan, nama ainahu wala qalbahu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun mensare penyerminan nike tidem, laguq ate beliau nike ie tetep inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq nuaq lupaq, ndeq nuaq tidem ate beliau nike. Laguq karena pelungguh tetiang niki jari umat beliau, paling kurang care tiang latih eleq waktu tetidem nike. Terus berzikir Allah, Allah, Allah sampai ketideman. Sehingge ande tiang mati dalem tidem nike atau dalem tindoq nike, tetep tiang tereken isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, mati dalem keadaan berzikir. Terus bete ngiring beriuk-riuk letih niki, nggih. Nah, jari sekedar niki muzakarah jari malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.